Ayera tabatin e promé reunion di e konstelashon nobo di Parlamento kaminda nos a trata un petishon di Minister di Hustisia señor Bikker pa e por atkerí sierto materialnan sumamente nesesario mirando e tiroteonan ku ta tumando lugá den e tempunan aki i mi mester bisa ku Partido Raiz i Partido mep den Parlamento a aprobá e petishon di Minister di Hustisia. Lokual tawata ta ta lo siguiente, a bin un petishon spesífiko pa vooruitlopend riba tratamentu di presupuesto 2021 si por atkerí sierto materialnan nesesario pa por frena e desaroyo aki i entre otro tambe materialnan pa por garantisá seguridat di nos polisnan. Pero hopi importante tambe pa bo por cumpli cu palabracionnan cu tin haci pa loke ta trata nos aeropuerto, pero tambe nos ta depende di turismo, pues pa tur nos hotelnan tambe bo por garantisa e seguridad di e parti aki tambe. Y e wagenpark ta uno hopi bieu y p'esey e comision cu Minister di Husticia señor Bikker a instala, cu ta consisti di representantenan di brandweer pero tambe di e sindicato, a bay Merca recien a haci full un estudio y a logra bin cu un oferta pa cu tres vehiculo cu nan tin mester di dje. Husticia ta toca sigur sigur tambe aspectonan social, pero tambe locual ta hopi importante ta e seguridad na nos frontera, pasobra arma, droga, tur ta wordo e ta drenta Aruba hopi bes via e maneranan ilegal. Via lanchanan. Ke men e ta hopi importante pa bo elevá seguridat na bo frontera tambe. Esei tambe ta e motibu dikon den e kaso aki wara nos kosta a haña algun vehíkulonan pa asina por bai amplia e Kustsurveillance Team ku ta e departamentonan enkargá pa patruyá na nos kostanan. I e fondonan ku a wòrdu usá esei tambe a kousa un tiki polémika, m'a ripará riba redsnan soshal dikon a atkerí e outonan aki. Pa wara nos kos, esaki ta fondonan ku a wòrdu aloká dor di Hulanda spesífikamente pa atendé ku e problemátika di seguridat na nos frontera.